Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, teman-teman. Dulu saya di mana saja berada, bertemu lagi bareng saya di channel Pijat Sehat dan Herba Alami. Apa kabar kalian semua? Saya harap kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Nah, untuk kalian yang merasa atau terserang penyakit batuk, saya punya solusinya untuk kalian. Caranya seperti apa? Seperti begini. Kalian bisa pijat di bagian sini dan bisa pijat juga di bagian sini. Nah, untuk video selengkapnya kalian bisa lihat ada linknya di kolom komentar. Salam sehat untuk kita semua.